Biasa ya, Edi Rahman, Pak Edi Rahman. Bapak sekalian ya, silakan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya nanya, kalau kita ada mesin air, misalnya kayak mesin air bagaimana Pak? Mesin air tidak boleh. Adil merate. Peserta sungainya hanya boleh pakai perahu, bahkan peserta tidak boleh pakai atap. Sungainya terbuka. Pertandingannya dimulai jam 7 sampai jam 11. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Ansam Channel, Anak Sambas Channel. Sekarang kita akan mengikuti turnamen mancing udang di Kartiasep. Iya, lepas. Wah. Wah nih. Iya. Laris. Langkung kan long lang. Wak wak wak. Biasanya lalu ngail, bosan ya. Iya. Biasa ya. Tagang luan tagang. Oh ya. Udang telur. Kita rilis ya. Kita rilis. Nice. Ada ge. Oh, maklum kita pun ngail ya. Yo. Dah, hai ge. Iya, suka abang tuh kondakan tuh. Dia bukan nang ngail deh. Lang dia lain ya. Abang nang gua kata lah nih. Jangan dibeli. Dewan. Mana punya? Ada jadi berondong.
Kalor men. Naku pada kanis dam. Sauk. Pada nomor 133 atas nama Wandi dari Kaciase. Oke. 59 gram. 121 atas nama Ruki dari Kaciase. Dari Kaciase. 68 121 061 atas nama Suryadi Sekura. Suryadi Sekura 86 021 atas nama Urai Agus Ardiansah. Berat undang 64 064. Ada harapan mau Wahyu tuh. Mau Wahyu atas nama Mau Wahyu 088. Berat udang 073 atas nama Henry dari KAC. 107 nomor 160 nomor 160 Manan. Abdul Manan. 160 Manang Kartiase. Abdul Manan. 118 Yang pasang lagi yo, yang pasang adik yo. Yang pasang adik yo. 143 Itu yang paling gondol. Supriyanto dari Semparu. MFC itu Melantur Fishing. Anak bukan ya? Enggak, sana kami ya. Bawa lebih 212. Mana suaranya? Habis.